Otra mañana más me toca despertar, sin deseo alguno de volverme a levantar. No quiero escuchar las noticias que suenan siempre en mi barrio al desayunar. Supiste que mataron al hijo de don fulano, llevaba tiempo que algo así se andaba él buscando y lo encontró. Me duele el corazón y se me va la voz, llorando ver cómo se pierde mi generación. Los que vi crecer, con los que jugué, los amigos que tuve en la escuela y tanto amé. Cuando me convertí dijeron que yo estaba loco, que esta vida hay que gozarla porque no hay otra. La calle es como un banco que te puede prestar y luego con un interés muy alto cobrará. No se trata de dinero y luego no podrás pagar, mientras te va cobrando lo mejor te quitará. La calle sabe que tú tienes potencial, que Dios para tu vida tiene algo especial, pero la calle viene y te brinda vanidad, haciéndote creer que no te puedes escapar, pero no es verdad. Recuerdo aquella vez, fue un martes 16, el intento de asalto que hice con José. Parecía que todo saldría bien, nos íbamos después de el dinero recoger. ¿Quién iba a pensar que del bolso de una señora podrían salir 2 disparos de una pistola? Y nos impactó. Y 15 días después fue cuando desperté. Estuve al borde de la muerte pero me salvé. Dios me permitió volver a nacer. Aquel chance que yo tuve bien lo aproveché. Yo pregunté por José cuando volvió a mi mente. Alguien me dijo él no la hizo, la bala fue en la frente. La calle es como un banco que te puede prestar y luego con un interés muy alto cobrará. No se trata de dinero y luego no podrás pagar, mientras te va cobrando lo mejor te quitará. La calle sabe que tú tienes potencial, que Dios para tu vida tiene algo especial, pero la calle viene y te brinda vanidad, haciéndote creer que no te puedes escapar, pero no es verdad. Tú puedes escapar.